Vado Boh, e niente, proseguiamo così Adesso vi voglio vedere Poi voglio vedere come mi chiederai di fare il naso Come vorrei fare anche il naso Voglio vedere poi il naso Ma facciamo anche le sopracciglia Facciamo anche il naso Vedrai che io faccio anche le sopracciglia Fai, fai Guarda che più spaventosa La roba senza sopracciglia, non con Ma le sopracciglia quelle lacuminate Ma tu un capescinino Ma guarda proprio veramente Non sai che cosa ti ho fatto io Ti ho fatto una zucca al spettacolo Senti che già puzza di Halloween Puzza di Halloween Stiamo cercando di Io intanto ritirò fuori il coltello da sta cosa I don't know which is the term for Carving Carving Pumpkin carving For Halloween Yes We are doing our best Trying not to cut out Our fingers Our fingers And Let's see what will come out of this Sarebbe divertente si vittagli ha sentito oggi Ok Ok So Federico made the design of my evil pumpkin But in my opinion Maybe I will add the eyebrows Ok So we have to use the spoon So now it's time to empty the inside of the pumpkin And we are doing our best The evil design of the pumpkin And I'm looking forward to have it done So I hope you will enjoy it But I started from a really simple design Because I'm not an expert on this practice So we will see I have a cute pumpkin Designed by Federico È cute, è vero, sì È cute And mine is evil as my heart È evil Ok, allora è evil anche con le bestegne al contrario Esatto So Federico doesn't want me to have the eyebrows But I think that it will make it even more evil than this But we will see You know, there is not so much material inside of these pumpkins So I think that the easiest part would be to empty them You know, we are not that used as the Americans The people from the U.S. on this practice But we are really having fun on doing it And you know, trying a new experience Smell of decomposing pumpkins Even if they are brand new Or just bought from the shop But you know, this is the pumpkin smell In my opinion I like pumpkin smell Ok Fabiola, repeat what you just said It's gonna be a fail Of course I'm sure about it Ok And we're ready Yes, I'm ready Ok So let's start from here Look how he tried to correct the eye That I did well Apposta, with his nose in the bottom Look, I really want a narcissist No, we were trying to make the same thing And the other because I didn't have understood that there was a rationale You didn't have understood that that was the bracelet inarcated Expressive No, but who is the bracelet? It's the bracelet that I have not seen! Have you ever seen the Zio Fester with the bracelet? Oh, I don't know This is true This is true It's true Not having the bracelet, but having the bracelet that is expressive It's monstrous It's true Look how he's tagliated it You look at the spallon It's all torn Do you want a bracelet with the ring? I've tried it very well Honestly, I've already done it Look, now I have to finish it It's beautiful Oh, this is a little bit Oh, that's beautiful I can also do it I can also do it I can also do it I hope for also the other one But, you know, your design is difficult I have to do Guarda come cerca di buttare l'occhio dentro Ma tutto questo scegliere e strumento è solo per video proposte, perché non capisco la tua anga, la tua anga all'interno Non è la tua punghia No, perché lei mi ha chiesto di fare un design, ma poi l'ho riuscita Quindi, perché mi ha chiesto in prima volta? Faccio lo stesso, se vuoi fare... Next time I will ...with your bad taste I wanted to share something so personal with you But you... What's up? Si si si, push it from inside, inside out Ok, quindi ho fatto l'evil design che Federico aveva in mente, due occhi diversi E' abbastanza evo? Allora, continuiamo con la cuore e con tutte le tiglie Ok, allora la dopo, la fai tu Ok Cioè, vai troppo eccessiva, capito? Vai troppo eccessiva, you go too much too much with the translation Listen to me, so... If I start from this triangle, I have to do this one, this small one and... Si Ok, ok, no problem, I got it This small Dov'è finito? Sii miei pantaloni Poco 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 Non ti prende... Poco Non ti prende a fuoco? Dico poco Bella Bunto Poco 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 Ya, infatti lo sto reggirando Lo sto reggirando Siamo davvero divertenti persone e persone, siamo davvero divertenti Sì, sì Ma che succede? E' un saudi Cos'è? Zucca Pumkin on the floor Una ragazzone Tu ridi troppo di me Beh, voi avete scelto di fare s***** No, ma in generale nella vita Vero Eh, vabbè I agree Dumb pumpkin Espressiva Ed oго C'è è vero ma non è ancora pronto come me quindi per evitare il rischio di fuori per evitare il rischio di fuori abbiamo queste lanterne ok e stiamo prendendo le pomeriggine fuori stai con noi? si no no è buono è buono quindi siamo molto soddisfatti con il nostro lavoro si che capolavoro ecco così non faccio ombra a Fabiola e faccio ombra alla Zucca ciao happy halloween veramente bye bye giusto bye happy halloween ciao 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 ciao